Ӕнӕзивӕгӕй, дам, асафон чи фӕгӕпп ласы, уымӕн йӕ сӕрӕнбон бирӕ. Уӕнгрог ӕмӕ зӕрдӕрайгӕ райсомтӕ уыл кӕнӕд Иры сӕрджытӕ. Ӕнтыстджын ут ӕмӕ уыл амонддӕттӕг йӕ арм дарӕд. Идар, дӕуӕн дӕр мӕ зӕрдӕ цы хуыздӕр и, уый зӕгъы. Бузныг, Мадинӕ, мӕ худын ма тыххӕй уромын. Абон ӕнӕнхъӕлӕджы ӕмӕ ӕвиппайды нӕ худыны бон кӕй уый тыххӕн? Кӕд бӕрӕгбон Мадинӕ, уӕд ахӕм. Дохтыртӕ, психологтӕ кӕрӕдзи дзыхӕй исынц ныхас, журынч адӕймагӕн хорз зӕрдӕйы ахаст куы уа, оптимистон сӕстӕй куы кӕса сардмӕ, уӕд ӕм низтӕ дӕр зӕгъынч къаддӕр уӕндын чус рӕстӕджы. Ахуыргӕндтӕ ма ноджы зӕгъынц, дӕхиуыл ӕмӕ дӕ проблемӕтыл худын куы зонай, уӕд дын ӕххуыс кӕндзӕн уыцы хабар зындзинӕдты сӕрты ӕнцондӕрӕй ахизын, фидарӕй быхсын ӕмӕ зын уавӕры дӕр исты хорздзинад ссарын. Тынг амондджын дӕн, мӕн мӕ куыст ӕппындӕр ӕнкъард кӕнын нӕ уарзы. Ӕфсон мын вӕййы фылдӕр ахудынӕн. Тынг ӕхсызгон уазджытӕ нӕм вӕййы, семӕ шинжинад хӕссынч. Федтай, Мадинӕ, шал ӕмӕ джы шал хорзӕхы ис. Нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, хъӕлзӕг ут ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы пъланмӕ гӕсгӕ дӕр худгӕ кӕнут. Мах та уал нӕ равдыст райдайӕм. Макуыдӕм ацӕут. Мадинӕ, нӕ имадӕ зоныс хъома фарстайн абон дыл цыдӕр бӕлонхуыз цъӕх уӕлӕдарӕс ис, уый дӕр та сӕрмагондӕй исты бӕрӕгбонимӕ баст у. Хуымӕтӕг нӕ дӕн Идар. Абон Титаникы мысӕн бон у. Лайнер истори зындгонддӕр наутӕй иу. Абон ӕмӕ райсом кӕсдзӕн мӕ уарзон киномӕ. Дзӕбӕхыл фӕкӕудзынӕн. Эх, ды дарӕсмӕ дын кӕсын мӕ вӕччыгӕн дӕр ӕнӕхъуаджы не рбаппӕрстон, фӕлӕ ахӕм хуыз. Зыдтай, ӕвӕццӕгӕн. Идар, мӕнӕй та зыдтай, ирон лӕг дӕр дзы уыд уый. Кучитӕй йӕ хонынц, ирвӕзгӕ дӕр ма кодта. Амрыкмӕ ӕхца бакусынмӕ ацыди, ӕмӕ уыцы хъуыддаджы фӕдыл афтӕ тел ӕрцыди. Мадинӕ, тынг ӕхсызгон мын у, ӕгайтдӕр ма аирвӕзт. Хуыцауы фӕрцы, фӕлӕ кинойы Кучиты фырты кой иу ныхас дӕр нӕ уыди. Цымӕ зын уыди режиссерӕн дыууӕ ныхасы йын раттын? Мадинӕ, уӕдӕй Кемерын зонгӕ нӕ кодта ӕмӕ йын ӕй дӕ хорзӕхӕй ныххатыр кӕн. Хатыр ын кӕнын, фӕлӕ зӕрдӕйы уаг уӕддӕр фехӕлд. Мадинӕ, ницы дынджыр ауайджын абон, уымӕн ӕмӕ нӕм ахӕм уазджытӕ ӕрбауадысты нӕ, ӕмӕ дур дӕр схудын кӕнджысты. Нӕ цӕмӕй уазджытӕ та сты Дарицкӕ ӕмӕ Олицкӕ. Та хорзӕхӕй цы фесты сӕ хъӕр куыннӕ хъуысы, сӕ хъӕлӕба. Нел тагъд кӕнынц. Ӕмӕ дӕ диссӕгтӕ куы ӕрбахаудтӕн. Мадӕ куы дзырдтон. О, тезгъо кӕнынмӕ рацыдан, акуы схъырдтан. Мӕнӕ кӕйуӕгты схъырдта тетеркне. Радавай дзырдта мӕ фӕттардта ӕмӕ мӕнӕ кӕйуӕгты схъырдта. Нура къафе есте, нӕ зоны. Цӕхӕн къафе? Дӕрӕттӕгӕн чи загъдӕуа. Ӕнгъӕлдӕн ӕма тели унӕнатмӕ схъырдтан. Тевеледене зӕгъӕг. Ортӕнгъӕлдӕн ӕма кадаттан. Чарахта самалавар Чарахта нечи зонун, фал ортӕ мӕхе инун телевизор баксӕ. Да, да, наша цастата куда куна басудзӕн самахун. Цастата нечи зонун, фал ма цӕргӕ цӕрӕнбӕнтти дӕр ечи камерӕтӕ ма микрофонтӕй тӕрсгӕ кодтон, ӕма сӕ цӕхӕр исмедӕгтӕн. Нӕ зынаргъ уазджытӕ, Табуафси! Ӕрбауайут нын нӕ зынаргъ студимӕ. Уӕ сӕумӕ хуарз. Дзӕбӕх уотӕ. Уӕ райсомтӕ хорз. Агъезир бадун бафӕлладӕн. Терки билӕбӕл тезгъо кодтан ӕма сумахуӕнти скъӕрдтан. Уӕдӕ уӕ фӕллад суазут махмӕ. Мадина, мӕмӕ гӕсгӕ сӕ нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕй алчи нӕ бамбӕрста, чи сты нӕ уазджытӕ ӕмӕ сӕ басамонӕм. Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Арсӕгты Астемыр. Ӕмӕ Уӕрӕсейы сгуыхт ахуырады кусӕг Сечъынаты Майя. Рӕсугъд райсомтӕ уыл сӕуӕд нӕ зынаргъ уазджытӕ. Ныр абон у ӕхсӕнадӕмон худты бон. Нӕ, ома ӕнӕнхъӕлӕджы худты бон. Ӕмӕ зӕгъӕлы нӕ фӕрӕдыдыстут мӕ нӕ телеуынынадмӕ не рбахаудыстут. Ныр ма уӕдӕ зӕгъут, цӕмӕй аразгӕ у худын. Нӕ ӕнӕнхъӕлӕджы худт. Мӕнӕ Олечкӕмӕ кӕсетӕ майбӕл ходджинайтӕ сомбайзӕрмӕ. Дӕ дзубандитӕ ӕнӕгъӕлӕги худт ба куд фӕууй цардотӕ ӕма сӕ алли бон дӕр еске ходӕгтӕ фӕууй. Кӕми дӕ синхонбӕл баходдзӕнӕ, кӕми ба мӕнӕ цӕуис гъӕунги ма веппайди еске фӕйдтай ма дӕмӕ ходӕг фӕккастӕй. Алли адӕймагмӕ дӕр ӕндӕр еске ходӕг фӕккӕсуй. Ма ходуни хуыздӕр ба чи ес? Мӕнмӕ гӕсгӕ сымах кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ дӕр фаг фӕхудут, нӕ? Мадта кӕрӕдзебӕл фӕхходӕн, уӕдта синхӕнттӕй дӕр есчи ку райнӕн, хеуӕдӕй нӕхецӕн райсӕн ӕрмӕгӕн ӕма бабӕйбӕл есчи ӕрбагъуди кӕнӕ. Уотӕ нӕй уӕрцгӕ. Ер нӕмттӕ та кӕс ӕрымысдысты сӕхицӕн. Кӕсӕй фӕзынд Етӕ ба хеуӕхӕн дууӕ синхони адтӕй ма Олецка ма Дарецка худтӕнцӕ ма кӕрӕдзей ӕнӕ кӕрӕдзей дӕр сӕ бон нӕ адтӕй, кӕрӕдзей хӕццӕ дӕр хӕлалли бон. Ома уый ӕсӕг уыди, нӕ? Уӕдӕ. Мадта, мадта, цардӕй ист адтӕй, етӕ дӕр синхӕнттӕ адтӕнцӕ ма мах дӕр мӕнӕ Олецки хӕццӕ уотӕ нӕхе дарӕн. Ходгӕ дӕр фӕккӕнӕн, гириз дӕр фӕккӕнӕн, мадта Та бафеппайуйнӕгтӕ дӕр нӕхемӕ райсӕн ма сӕ равдесӕн. Кӕд кӕрӕдзи сӕхе фӕйниуонцӕ ма ӕгас ходгутӕ мӕнӕ ходӕгӕнцӕ зӕгӕ, фал уой фӕрче сӕ рӕдудтитӕ фӕйнунцӕ. Ныр уӕдӕ ахӕм хъӕлдзӕг ахаст сардмӕ куыд ахады канд уӕхиуыл нӕ, фӕлӕ ма уӕ алыварс адӕмыл дӕр. Е ба мӕнӕ Астемири хӕццӕ устур равдист бацӕттӕ кӕнӕн. Е куд загътан, цардӕй ист, ма сӕ сценӕмӕ рахӕссӕн. Ма цӕйбӕрцӕ адӕм фӕууй нӕ хӕццӕ. Уӕлдай не нӕ фӕууй, уомӕн ӕма адӕмӕй ист нӕ фӕуунцӕ ечи ходӕндзӕгтӕ. Ма ка нӕмӕ фӕккӕсуй, ечи адӕм ӕма сценӕбӕл ка лӕууй, етӕ еу фӕууӕн. Кӕрӕдзей фӕййинунцӕ. Ома, куыд ӕй ӕмбарын, афтӕмӕй фылдӕр уӕ сценкӕтӕ сисут дӕнцӕг цавӕрдӕр хъуыддӕгтӕй, нӕ? О, уотӕ, уотӕ. Ер мӕнӕ сценӕмӕ куы рахизут, нӕ, уӕд, кӕй зӕгъинаг у, рагацау вӕййы сӕттӕ уӕ сценари, нӕ? Фӕлӕ, зӕгъӕм, равдысты рӕстӕджы уӕ кӕцыдӕр скодта импровизаци, нӕ, ӕмӕ уӕ иннӕ адӕймагӕн уыдис ӕнӕнхъӕлӕджы. Худӕг ӕрцахста адӕймаджы, ныр уӕхи уӕд куыд фӕдарут, нӕ? Уыцы рӕстӕджы куыд бакӕнут? Хабар арӕх нӕма фӕуй уӕлисги хӕццӕ уӕхӕн хабӕрттӕ ма махӕн ба чи нӕ? Никки дӕр ма фӕхходӕгдӕр ма нӕхемӕ дӕр растӕй бафеппайдтай, нӕхемӕ дӕр ходӕг фӕккӕсуй, фал адӕймаг райахӕссуй. Мӕнӕ куд фӕззӕгъунцӕ, нӕ фӕккеуй уомӕй фарстайӕй равдист, фал ӕй фӕззелуй ин адӕймӕгтӕ речирдӕмӕ. Ма хуарз рацӕуй. Импровизаци ба цард уотӕ нӕ уотемӕй нӕййе. Мӕнмӕ гӕсгӕ мӕн ахӕм равдыстӕн йӕ зӕбӕхдӕр миниуджытӕй уый вӕййы, ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы адӕймаг кӕй зӕгъы. Мӕ-иу уыд уӕндонӕй схудут уӕхӕдӕг дӕр сценӕйыл. Ныр мӕхӕдӕг Хуссар Ирыстоны театры схъомыл дӕн, афтӕ йӕ зӕгъӕм. Мӕ мад уым куыста. Ӕмӕ иу, иу спектаклӕй иннӕмӕ сыдтӕн, нӕ сӕ уагътон. Мӕ мын уыд иу рӕстӕджы адӕймаг ахӕм фарст радта, зӕгъгӕ, ныр ӕрвылбон куы ссӕуыс, уӕд куы сӕ сахуыр кодтай, цымыдисаг ма дын вӕййы, зӕгъгӕ. Мӕ сын уыд бамбарын кодтон, зӕн алы хатт дӕр актертӕ цыдӕр ног цыдӕр рымысынч мӕ егъаумӕ ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсын. Фарста дӕр уымӕ Тынг раст дзуапп ын равардта, уымӕн ӕмӕ алы хатт дӕр вӕййы ӕндӕр хуызӕн. Еу хуызӕн спектакль уӕвӕн нӕ фӕуй, уомӕн ӕма алли спектаклӕн дӕр фӕуй ӕхе ӕрмӕгтӕ. Еу бон еу хузи фӕгъгъазуй, иннӕ бон хуӕздӕр фӕууй, кӕмидӕр лӕгъуздӕр фӕууй, ӕма уомӕ гӕсгӕ алли хузи фӕуунцӕ. Ӕмхузӕнттӕ ку уайунцӕ, уӕд е уже театр нӕбал хундзӕнӕй, фал кино. Кино еу хатт исесунцӕ ма фӕууй пълёнкӕбӕл. Фӕйнӕхуз рагъазис. Мӕнӕ зӕгъӕн, дӕ ролтӕ ку фӕуунцӕ театри. Нӕ фӕгъгъазун, ма ӕз дӕр ку зӕгъун, етӕ нцӕ алли хузи. Ма алли актерӕн дӕр гъуама алли хатт дӕр ӕндӕр хузи уа йӕ сорӕт. Уотӕ ку нӕ уа, уӕдта е уже уайуй киной хузӕн. Куыд зонӕм, афтӕмӕй чындзӕхсӕвты дӕр равдисут, нӕ уӕ равдыстытӕ? Уотӕ дӕр фӕууй. Ӕмӕ ер кӕд афтӕ зӕгъут, мӕ театр рауайы, ног истытӕ дзы бафтаут, иу хатт иннӕ хуызӕн нӕ рауайы, уӕд чындзӕхсӕв та уӕлдайдӕр, уымӕн ӕмӕ уым уӕхи бар дӕр ма нал вӕййут, адӕм дӕр цыдӕр кӕм сӕ ныхас бахӕссынц, кӕм чидӕр уӕ бахъыгдары. Ер ахӕм хабӕрттӕм та цы цӕстӕй кӕсут? Уоми ба куд фӕууй, уотӕ импровизаци. Импровизаци ба фулдӕр уомӕн ӕма ачимуди къоси хӕццӕ тох кӕнӕн, ходӕндзӕги хузи хӕссӕн, фалӕ Дарицка къасгӕ дӕр ма скодта хебӕл ма адӕммӕ дзоруй: Къасгитӕ скӕнайтӕ, нанатӕ, уомӕн ӕма си арӕх фӕууй. Ходӕгтӕмӕ кӕсуй, фал кӕми киндзӕ, киндзӕ рахъануй, кӕми ба е мудбӕл ка фӕххуӕцуй, кӕми ба берӕ уоститӕ. Хемӕй раскъӕфунцӕ уотӕ, ма хеубӕл хъӕбӕр устур равдист хецӕнӕй саразун гъӕуй. Мадинӕ, афтӕмӕй нӕ эфиры кӕронмӕ мидбыл худт ӕмӕ нӕ уый худгӕ дӕр куы фӕбадон, дӕр ныр дӕр мӕ сӕры хӕцъӕфтӕ срыстысты фырхудтӕй. Мӕнӕ лӕууын уӕддӕр мӕ фӕнды. Зӕгъӕм, уыдис ахӕм цау, кӕсы уыл ӕрсыдис хъазгӕ хъазыны рӕстӕджы. Кӕсы, дзӕбӕх бахъуыды кодтат. Нӕ афтӕ худӕг цауыл ӕрсыд ӕнӕнхъӕлӕджы. Концертмӕ ӕрцӕттӕ кодтан, нӕ хъӕппӕлтӕ кӕнӕн. Мӕнӕ Дарецка каййе ба туканмӕ фӕууадӕй, уомӕн ӕма нӕлгоймаги дӕ къахидарӕс устурдӕртӕ гъӕуй. Фал иссердтан, удта ин тукангӕстӕ дӕр тагъд кӕнун, тагъд кӕнун, зӕгъгӕ, ма Балхӕдта. Дзӕбӕх мӕ нӕуӕг цолохътӕ. Ӕрбацудӕй ма зон, хайдӕ, хайдӕ, нӕхе рӕвдзӕ кӕнӕ. Ракодта еу къах, ма дӕ ачи къелаба куд лӕудзӕн шпилка гума. Инне дӕр ракодта, е баден фӕтӕн къаблук. Файна хожу, куд дӕ сӕни бардтонцӕ уотӕ? Ма син чи зонун. Сӕ кодтон ма мин хуарз адтӕй, ма еу ечи дзабур, иннӕ ба ӕндӕр хузи дзабур, уотӕ рауадӕй. Е ма бабӕй фӕстӕмӕ туканмӕ лецкӕ. Фиццаг дзӕбӕх рахудтан удта, Ацау ма куд кӕнджинан. Ма фӕстӕмӕ туканмӕ лецкӕ. Хуарз ӕма мин Иннӕ хӕццӕ ма уонӕ Цуппӕрӕймаг номер чидӕр нин адтӕй, ма ма туканмӕ раоспет кодтон, зӕгъун, фӕстӕмӕ тагъддӕр ми мӕ дзабуртӕ раӕмхузӕн кӕнтӕ. Берӕ Афтӕмӕй худӕгдӕр уыдаид. Ӕз дӕр ууыл ахъуыды Ма кодтон. уыд еу къахбун дӕр адтӕй. Уымӕ, ома, мӕнӕ фӕкъуылых ома. Чи йын цы базыдтай? Тамӕ размер дӕр нӕ адтӕй. И ба мӕ размер адтӕй, ма мӕ цӕстӕ нӕ бауарзта. Мӕ гӕсгӕ, худын хорз у, худынӕй ничи зӕгъдзӕн. Фӕлӕ уӕддӕр хъуамӕ исты уӕззаудӕр, уӕзбындӕр куыст дӕр кӕна. Ма йӕ радзур-ма, цы кусӕг дӕ? Нӕ биографитӕ дзору ку райдайа. Мӕнмӕ ес уӕлдӕр ахуради гӕгъӕдитӕ, удта ибӕл фӕккустон косгӕ дӕр. Главный бухгалтер, экономист. Фал дуйне зелгӕ цудӕй ӕма раййевун бабӕй гъудӕй ӕндӕр професси царди багъудӕй. Ма мӕ ӕной ба фулдӕр уарзтон ахурадӕ косӕг дӕр уарзтон алкӕддӕр, удта театралон, кенӕ ба къохӕй ести архайд кӕми адтӕй дӕр скульптурӕ уӕхӕнттӕ. Фал мӕ къох фулдӕр адтӕй ахурадӕ райсуни фадат. Ма бабӕй удта фӕдтӕн Ече ахурадӕмӕ бацудтӕн, мӕхе фӕдтӕн экстерном, фӕккустон, косун, нур дӕр методист, ирон ӕвзаги ахургӕнӕгӕй дӕр фӕккустон, нур ба методист ӕма музыкалон разамонӕг. Сабийти хӕццӕ архайун, ӕмдзӕвгитӕ, зартӕ син финсун, аргъӕуттӕ. Хема-хема куыст, музыкӕ. Ӕмӕ нӕй, куыд ӕмбарын, афтӕмӕй дӕм актеры дӕсныйад нӕй. Уой ба нӕ ардӕмӕ дӕр, сувӕллонӕй ардӕмӕ дӕр гъазӕн артисттитӕ, нӕ хӕдзари бийнонтӕ. Ӕз ба фулдӕр уарзтон мӕ фӕлгонц, уӕд еу хузи мӕхе райаразӕн, уӕд мӕ фиди костюмтӕ скӕнинӕ, ма мӕ нӕ бафӕсмардта еу хатт ба ма Тӕрсун райдӕдтон ма зон папа дӕн, ма дин кӕсуй ма дам мӕ туфлитӕ. Рандӕуӕз бабай искӕдӕр скодтон, зӕгъгӕ, ма ледзӕги фӕдтӕн. Мадта Астемир дӕр уотӕ. Зӕгъай. Астемир ма ахӕм дӕсныйад ис. Ма аивадон куыстмӕ йӕхи комкоммӕ сарс. Ӕз дӕр ма Берӕ фӕццудтӕн. Фиццаг фӕдтӕн ахурадӕ хӕххон аграрон университет каст фӕдтӕн. Дессӕгтӕ. Ӕма балӕдӕрдтӕн. Фиццаг курс ку фӕдтӕн, уӕд уӕдӕй балӕдӕрдтӕн ами ке нӕ дӕн, е мӕн бунат ке нӕй, уой. Фал нӕма адтӕй еуӕхӕн замдекана. Рохсаг уод. Кизинов Феликс Исаевич ма нын ибауты загъта, мӕн хачы бон куы рандӕуай, уӕд рандӕуодзӕнӕ дӕ синхонтӕмӕ, ма синхонтӕн ба некӕд балӕдӕрун кӕндзӕнӕ дӕхуӕдӕ ке рандӕдӕуй, тӕргӕ дӕ ке нӕ ракодтонцӕ. Ма дан уой бӕсти бал фӕууо ахур, дӕ гӕгъӕди райсӕ, удта дӕ кумӕ фӕндуй, уордӕмӕ рандӕу. Ма ӕз дӕр чи адтӕн, ӕригон адтӕн, ма ибӕл баууӕндтӕн, ма каст фӕдӕн, гье уӕдта куддӕр диплом мӕ къохи адтӕй, гье уотӕ лецгӕ. Актерский ма гье уордӕмӕ балӕвардтон. Ма гье уӕдӕй ардӕмӕ театри косун. Секъинати Элита концертти скодта дууӕ силгоймаги сорӕттӕ. Етӕ адтӕнцӕ кафетӕ ӕма заретӕ. Ма гьеуоми райдӕдтан фиццаг Ачы сурӕттӕ. Ачы сурӕттӕ. Мӕ фарстайы разӕй фестӕ. Ома фарста йын зӕгъын, куыд фембӕлдыстут мӕ хорз адарддӕр. Ма хеуотӕ рауадӕй. Ма фиццаг ӕндӕр дууӕ адӕймаги адтӕй, хеуотта ӕз ӕма маечка бахаудтан хеуордӕмӕ. Ма кафетӕмӕ заретӕй рахизтан Олицка ӕма Дарицкамӕ. Ева уже маечка нӕхи проект. Зӕгъут-ма, Олицкамӕ Дарицка мыййаг гороскопмӕ искуы байхъусынч уырны уӕ? Ма ин зонгӕ дӕр нечи кӕнуй Дарицка, Олицкам ба нечи зоны. Речи, къофы фӕрсӕг исты, вибачи, гороскоп бачи. Вачкено кӕсӕдӕр кофейыл фӕрсы, ӕмӕ ӕз та басӕттӕ кодтон абон гороскоп. Ӕмӕ табуафси уӕд йӕм байхъусӕм нӕ, кӕдӕм никуы кастыстут нырмӕ уӕд. Некӕд. Некӕд, некӕд. Уӕд йӕм байхъусӕм нӕ? Ацы боны цаутӕ уын баххуыс кӕнджысты ахсджиаг фарстатӕн жуаппытӕ ссарынӕн. Уӕд дызӕрдыгдзинад ивдырсӕвджын зонындзинӕдтӕй ӕмӕ уыдонӕй хъауджын архайын. Сӕй ӕркӕсӕм уӕдӕ лӕмбынӕг алы нысанмӕ дӕр. Овен, фырка, уӕ бон уыджен ӕнтыстджын исты цымыдисаг хъуыддӕгтыл куы бацархайат, уӕд уыджен фадат ног зонгӕтӕ ссарынӕн, разынджысты пайдахӕссӕг. Цы ног хъуыддӕгтӕ уӕм фӕзына, уыдон раргом кӕнут ӕмзонд адӕмӕн, стӕй ма уӕ рагон ахастытӕ дӕр ӕсног кӕнут. Телец, гал, уӕ бон уӕ фӕндджын сабырӕй арвитын, фӕлӕ уӕ бирӕ цыдӕртӕ дисы бафтауджысты. Ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕ уын уӕ пълӕнттӕ фӕивын кӕнджысты. Фембӕлджыстут куырыхон адӕмыл ӕмӕ сӕ райсдзыстут бирӕ зонындзинӕдтӕ. Бантыстджын уын фидӕнимӕ баст фарстаты раст хатдзӕгтӕ скӕнын. Близнецы, фаззӕттӕ, уӕ алыварс адӕмӕй абон тыхст уавӕры чи бахауа, уыдонӕн сӕрмагондӕй баххуыс кӕнджыстут. Стӕй ма дызӕрдыгдзинӕдтӕ дӕр ивгъуыды ныууадздзыстут. Ныртӕккӕ куыст ӕфтиагджын нӕу ӕмӕ уый тыххӕй ӕхсайыл фӕстауӕрц кӕнут, рагон базырдтыл ныфс ма ӕвӕрут, архайут ӕрмӕстдӕр хи хъаруйӕ. Раг, фӕстӕмӕдзӕуӕг. Уӕлдай хъусдард хъӕвджын цы ахсджиаг нысантӕ сӕвӕрдтат, уыдонӕн. Фӕразондӕр ут, цӕмӕй уӕм цы хӕслӕвӕрдтӕ хауынц, уыдон сыххӕст кӕнат. Ӕхсайы фӕрӕзтӕм рог сӕстӕй ма кӕсут, кӕннод тӕссаг у ӕнӕпайда хӕрзтӕ скӕнынӕй. Изӕр бӕззы романтикон фембӕлдтытӕн. Лев, домбай, абон адӕмимӕ ӕмзу кӕнут ӕмӕ хорз уаид уӕ рагон ахастытӕ куы сног кӕниккат, уӕд. Уӕ бон у дуканитыл ӕрзилын дӕр, ӕскӕнджыстут пайдаджын ӕлхӕдтытӕ. Боны дыккаг хай уӕ бинонтимӕ саразут исты ӕхсызгон мадзӕлттӕ. Чи зоны ӕмӕ аскъуыддзаг кӕнат рӕстӕгӕй домгӕ фарстатӕ дӕр. Дева, чызг, абон уӕм фаг хъару разынджын уӕ сӕрдмӕ ивзинӕдтӕ бахӕссынӕн. Уӕ размӕ ӕрывӕрджыстут ног нысантӕ, фӕзынджысты уын ног ӕвӕджиау зонгӕтӕ. Уӕ ма сараздзыстут уарзондзинадмӕ фӕндаг, тынг ӕнтыстджын разынджыстут уӕ финансон фарстатыл архайгӕйӕ дӕр. Нӕ гороскопы фыццаг хай уал фӕцис, фӕстӕдӕр та йӕ адарддӕр кӕнджыстӕм. Бузныг, кӕй мӕм банхъӕлмӕ кастыстут. Сӕй ӕркӕсӕм иннӕ нысантӕм дӕр. Висы, бӕрзбарӕнтӕ. Лыстӕг хъуыддӕгтыл архайгӕ мӕсты куыннӕ кӕнат, уӕд уын ӕнтыстджындӕрӕй рауайдзысты. Куысты фӕдыл уӕм фӕзынджын цымыдисаг ӕнкъарӕн. Ӕнӕмӕнгӕй-иу спайда кӕнут уӕ иузӕрдион ӕмбӕлтты уынаффӕтӕй. Нӕ фӕрӕдиджыстут. Боны дӕргъы уӕхи бахизут физикон архайдӕй, науӕд ӕвзӕрырдӕм сахатджысты уӕ ӕнӕниздзинадыл. Уый фӕлтау бабӕрӕг кӕнут ӕхсызгон мадзӕлттӕ. Скорпион, кӕдздым! Тагъд ма кӕнут, науӕд уӕ размӕ цы нысантӕ сӕвӕрдтат, уыдонмӕ лӕмбынӕг ӕркӕсыны фадат нӕ уыджен ӕмӕ сӕ фӕстиуджытӕ ӕнӕзӕрдӕмӕзӕугӕ рауайджысты. Алцӕмӕдӕр биноныг сӕст дарут. Абон уыл чи зоны ахсджиаг хабар сымбӕла. Сас къаддӕр уын адӕм уӕ хъуыддӕгтӕ зоной, уыйас хуыздӕр асӕвджысты. Стрелец, фатӕйхсӕг. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ӕвзӕрджысты зынзинӕдтӕ, фӕлӕ уӕ оптимистон цӕстӕнгас ма фесафут ӕмӕ уӕ нысантӕм тырнут. Ӕввахсдӕр ӕмбӕлттӕ уын чи ис, уыдон уын раст уынаффӕтӕ ратджысты. Архайут, цӕмӕй боны дӕргъы хыл ӕмӕ ӕнӕмбарындзинӕдтӕ ма ӕрцӕуой. Уӕ ныхас-иу кӕнут конструктивон ӕгъдауӕй. Козерог, цӕу! Ацы бон хорз у сфӕлдыстадон архайдӕн ӕмӕ йӕм уе ргомы раздахут, райсдзыстут сӕ хорз фӕстиуджытӕ, стӕй ма разынджысты тынг цымыдисаг. Боны дыккаг хай уӕхи бахизут ӕнӕхъуаджы хӕрзтӕй. Хуыздӕр уыджын куы сӕ аиргъӕват ӕндӕр бонмӕ, уӕд. Стӕй ма раст уынаффӕтӕ хӕсдзыстут уӕ интуицийыл куы ӕууӕндат, уӕд. Водолей, дондзау, уӕ бон хӕссы бӕрӕгдзинад ӕмӕ цӕуы сабырӕй. Гъе уый дӕтты фадат рагон фарстатӕ аскъуыддзаг кӕнынӕн. Хъӕвджын хъус ӕрдарын ӕввахс адӕмы уынаффӕтӕм. Кӕд, мыййаг, искӕй зӕрдӕхудты басыдыстут, уӕд абон хатыр ракурынӕн у иттӕг хорз бон. Стӕй ма уӕм гӕнӕн ис ӕнхъӕлмӕ кӕсой ӕхсызгон лӕвӕрттӕ. Ӕмӕ кӕсӕгтӕ, кӕд уӕм боны райдиан зынгомау фӕкӕса, уӕддӕр ӕмткӕй райсгӕ уавӕр бынтон ӕвзӕр нӕу. Фӕразондӕр куы разынат, уӕд уӕ къухты бафтдзысты уӕ нысантӕ. Къӕсхъус разынут уӕ алыварс цы адӕм ис, уыдонмӕ. Уӕ хъуыддӕгтӕ бахъыгдарын сӕ ма бауадзут. Хуымӕтӕг ӕвзагӕй ныхас кӕнут, цӕмӕй уӕхи бахизат быцӕутӕй. Уыйадыл нӕ гороскоп йӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, уӕ фӕндтӕ ӕмӕ уӕ хъуыддӕгтӕ уӕхи фӕндиаг уӕд. Мах та дарддӕр нӕ равдыстмӕ нӕ ӕргом раздахӕм. Нӕ зынаргъ уазджытӕ, куыд уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис гороскоп? Хабар хуарз. Нӕ, афтӕ нӕ. Нӕ зыдтон хеуӕхӕн дессӕгтӕ цы фӕуы, чи схуыдта? Гороскоп. Гороскоп. Скоп. Ӕмӕ хабар зын дзорӕн ном. Ду дӕр ма хузӕн ку разындтӕ, ку О, дзурдтон. фӕзӕнттӕ я, нӕ йыл зыдта хеуй дӕр Ха, ми дӕр бабӕй мӕ идарддӕр андӕдӕ. Нецтӕ куй ӕнӕ дууӕ дӕр. Кӕсыс, Мадинӕ, хуымӕтӕджы нӕ баиу сты дыууӕтӕ дӕр гороскопмӕ гӕсгӕ сты фаззӕттӕ. Исеу кодта Уӕлӕ нӕ вселенной. Кӕсы, хо, иу рауни дӕр нӕ ӕрцӕрын кодта дӕу хӕццӕ. Ӕмӕ уын стъалытӕ куыд басамыдтой, афтӕмӕй, зӕгъгӕ, уӕ алыварс абон ӕххуыс кӕй хъӕуа, уымӕн ратджыстут уыцы ӕххуыс. Ӕмӕ сын ӕй сӕ хъӕлдзӕг ахасты фӕрцы сӕрдмӕ лӕвар кӕнут. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый стыр ӕххуыс у, уымӕн ӕмӕ кӕй бахъӕлдзӕг кӕнут, уымӕн йӕ зӕрдӕйы уаг дӕр фӕхуыздӕр вӕййы. Ӕз худын наукӕ куыд сбӕрӕг кодтой, уымӕ гӕсгӕ пайда хӕссӕг у ӕнӕхъӕн буарӕн дӕр. Ходундзӕг куыд уезонетӕ адӕймаг куы фӕзындтӕй царди, уӕд наукӕ куыд мӕнӕ куыд зӕгъыс, наукӕйӕ куыд базудта, уотемӕй дзоруни размӕ дӕр бал адӕймаг райдӕдта идзулун. Ма е цӕйбӕрцӕбӕл дессагӕй куддӕр фӕззиндтӕй зӕнхӕбӕл, уотӕ дзоргӕ нӕма кодта, фал идзулгӕ ба кодта. Е хъӕбӕр гъӕуй царди. Бонтӕ дӕр кӕны адджындӕр. Цӕмӕ дӕ хъӕуы дӕргъвӕтин цард, туаг цард кӕнӕ. Мах дӕр абон фӕхудтыстӕм, фӕлӕ ма алцыдӕр разӕй ис. Алцыдӕр разӕй ис. Мӕ нӕ зӕгъут уӕ хорзӕхӕй. Йе мӕ гӕсгӕ адӕмӕн хорз у, кӕй сӕ худын кӕнут, уый, фӕлӕ уӕхимӕ ныр фӕзынд, ӕвӕццӕгӕн, адӕмырдыгӕй стыр домӕнтӕ. Зӕгъгӕ, кӕм рынкъард вӕййут, кӕм уӕм худын нӕ фӕцӕуы, вӕййы ахӕм бонтӕ дӕр. Уӕддӕр лӕг фӕбад мӕ фӕзӕгъы, адон цы кӕнынц, адон цы кӕнынц. Ома ӕнӕ сценӕ, ӕнӕ сӕрды мидӕг. Чи зоны, сӕрды мидӕг афтӕ хъӕлдзӕг не сты. Ӕмӕ Астемырыл уайтагъд фӕзындис мах цы нӕ зӕгъдзыстут. Царди алли хузи фӕууй. Чи серьезный да. Царди алли хузи фӕууй. Мадта. Ӕнкъарддӕр фӕууӕн алли бон, игъӕлдзӕгдӕр лӕг нӕ фӕууй. Фал еске рази ба уӕддӕр адӕммӕ адӕймагбӕл фӕууй ихӕс, цӕмӕй ин ӕ цард фӕррӕсугъддӕр кӕнай, ӕ зӕрдӕ ин цӕмӕй барохс кӕнай, цӕмӕй бахода, ӕ цӕстингас дӕр фӕррӕсугъддӕр, фӕххуыздӕр уа. Ма ма уотӕ ку нӕ фӕууис, чи кӕнес, уотӕ дӕ ку фӕрсунцӕ. Кенӕ ба исчи дзордзӕнӕ ма ха-ха, ма ба фӕцагъаз кӕнун. Нур чи загътон? Ма бабӕй дзорун, ма ма бабӕй ходдзӕнцӕ. Ку ничи загътон, мӕ дзубандитӕ сӕмӕ ходӕг фӕккӕсунцӕ. Мӕ мамӕ цыфӕнди дӕр бафӕрсын ма ей, уӕдӕ аивадон куыст кӕны. Уый исы бирӕ тыхтӕ, уый исы бирӕ рӕстӕг. Кӕныс ма ахуырадон фыдӕбон дӕр. Уый та уӕлдайдӕр сывӕллӕттимӕ куыст. Куыд Раст ин ку зӕгъон, херун ахурадӕ мин чи устур къӕпхӕни лӕвӕрд ӕрцудӕнцӕ, мӕнӕ уони фӕййидтонцӕ сабийти хӕццӕ куд архайун, куд ма архайд. Мӕхуӕдӕг ӕй зонгӕ дӕр нӕ кӕнинӕ, куми раттиуонцӕ уӕлдӕр къӕпхӕни ахуради куд фӕззӕгъунцӕ, званитӕ. Ма ин по секрету зӕгъун сосӕгӕй, хеуонӕмӕ схизтӕн, мӕнӕ театралон гъуддӕгтӕ ка нцӕ, мӕнӕ ке уарзун, ходӕндзӕгтӕ дӕр, кенӕ ба райвӕрун. Зин мин нӕ фӕууй, мӕнӕ еу темӕ ести мӕбӕл мӕнӕ рагъуди кӕнун ӕвеппайди. Ма мин хези некӕд фӕууй, сюжет рагъуди кӕнун, райвӕрун, уомӕ дӕр мӕ берӕ нӕ фӕгъгъӕуй. Мӕнӕ ку зӕгъай, Астемирӕй хуарз лӕдӕруй, ку зонай, чи дӕ фӕйнун фӕндуй ма уой ку радтай, мӕнӕтӕ, мӕнӕтӕ, на мӕнӕтӕ ракӕнӕ, ма дин ку раттунцӕ иннердиккӕй, уӕд къахбӕл ислӕууй и сюжет дӕр. Ма хечи ахуради къӕпхӕнтӕ лӕвӕрд ӕрцудӕнцӕ иннӕ фарс фулдӕр ке уарзун, зарун дӕр, ӕмдзӕвгитӕ финсун дӕр, аргъӕуттӕ, хеуони фӕрчи. Хеме лӕвӕрд ке хеуй фӕрчи. Мамӕ ӕрхӕдзармӕ куы рбацӕуыс, мӕ уӕд ма дӕм тыхтӕ вӕййы. Удта бабӕ уоми райдайун мӕ сӕри зелун. Хабӕрттӕ хевӕд райдайынчы. Мӕнӕ ма куыд курдиатджын адӕм ис нӕ разы ӕмӕ машинӕн кӕрон дӕр нӕй растзӕгъгӕ кӕй нӕм ӕрбауадыстут. Астемыр, уӕдӕ мӕнӕ ацы хъӕлдзӕг сценӕтыл ма йӕ зӕгъы, сюжет дӕр баймысы, ды дӕр сыл кӕй зӕгъинаг у бацархайыс, нӕ? Ӕви ӕмткӕй райсгӕ афтӕ ӕрбадут? Фулдӕр. Астемыр вӕй кӕсы уӕ? Ахуырӕй ба куы рбацыдӕй, куыд дзырдта, телевиденийы ба тӕрсгӕ куы фӕкӕндта микрофонӕй, гъазгӕ зӕрдиагӕй. Дзорунмӕ ба мӕ нӕхе нипъерф кодта, дӕлӕ хезӕй гъазуй. Дзорун берӕ нӕ уарзун ӕма чи кӕнон мадта. Сценӕ уарзуй айдагъдӕр. Байфӕрсӕ. Ома телеуынаддӕр сценӕ уӕдӕ цу. Теленауынад ӕндӕр чидӕрӕй. Камерӕ куыддӕр фенын хеуотӕй нӕ бауарзтон. Ер афтӕ ахъуыды кӕмӕнӕм, уӕлӕ дуне кӕсджытӕ дӕм кӕсынч, ома ай у ӕстыр сценӕ ӕмӕ зал ӕмӕ нӕм кӕсынч ӕмӕ дыл цин кӕнынч. Ӕз цы афтӕ хъусын ӕнкъарын мӕнӕ эфир уазгӕ-уазынӕй тынг ӕмбарын, кӕй мӕм кӕсынч дуне адӕм. Мӕ телеуынынад бауарзын хъӕуы уый тыххӕй, уымӕ дыл адӕм цин кӕнынц ныртӕккӕ. Уӕлдайдӕр та сӕумӕрайсом. Уарзын теленауынад, фӕлӕ дзы мӕхи нӕ уарзын. Мӕхимӕ кӕсын нӕ уарзын. Сӕрмагонд ма ахсджиаг уый у, ӕмӕ дӕ кӕй уарзынц адӕм, дӕу дӕр, Астемыр, ӕмӕ ма йӕ дӕу дӕр. Ӕрсӕ кӕд ды нӕ уарзыс камерӕтӕ, уӕддӕр дӕ адӕм тынг уарзынц. Ай фулдӕр уарзунцӕ. Астемыр ма бузныг уын зӕгъӕм, абон нӕм кӕй саккаг кодтат, нӕ райсом нын кӕй фӕхуыздӕр кодтат, кӕй нӕ фӕхудын кодтат. Гӕнӕн имӕ нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ дӕр абон дзӕбӕх фӕкӕл-кӕл кодтой. Мӕ уын бузныг. Мӕ дарддӕр уӕ куыст размӕ цӕуӕд. Ӕз дӕр уын зӕгъын стыр бузныг, сыдӕриддӕр уӕм фӕндтӕ ӕмӕ бӕллицтӕ, пълӕнттӕ ис, уыдон уын нӕйнӕг скӕнӕг уӕ къухты цы бафтын кӕна, ахӕм амонд уӕ уӕд. Сӕрды уӕ алыварс уӕд ӕрмӕстдӕр хъӕлдзӕг адӕм, уӕхи хуызӕн хъӕлдзӕг ӕмӕ уыл бирӕ рӕсугъд ӕмӕ аив бонтӕ сӕуӕд. Мах та уӕ ныртӕккӕ нӕ ауадздзыстӕм, бамбӕрстат ӕй, нӕ уӕхи ма срӕвдз кӕнут, ныртӕккӕ махӕн ӕмӕ нӕ зынаргъ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн сымах хъуамӕ равдисат зӕрдиагӕй иу сценкӕ ӕмӕ мах дӕр Мадинӕимӕ фӕрсырдыгӕй бакӕсдзыстӕм. Дзӕгъӕли дӕ фӕззилдан дони билтӕбӕл. Полина Дегина. Полина Дегина. Нӕ равдыст дӕр та йӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Уӕ бон уӕхи фӕндиаг ацӕуӕд. Бузныг, уӕ райсом немӕ кӕй арвыстат. Абон уӕм худӕг цы фӕкӕса, ууыл-иу зӕрдиагӕй худгӕ кӕнут. Мадинӕ ӕмӕ нын нӕ уазджытӕ куыд бавӕрдтой ныфс, афтӕмӕй ныртӕккӕ равдисдзысты хъӕлдзӕг сценкӕ. Ӕмӕ мах дӕр уӕдӕ фӕрсырдыги бакӕсӕм, нӕ? Зӕрдиагӕй. Ацыдыстӕм. Ой, та-та. Качеда Нурикава бабай. А, постхӕссӕг. Цавди саразӕт. Пенсия ачы бон ба берӕ фӕууарзун. Пенсия ба хуарзӕй. Так, адӕн хуастӕ фӕууӕд. Ачы фончи мене ба газана. Е ба чарахтана. Уӕд ма сӕ чырбадӕттунцӕ, мӕнӕ фӕстӕмӕ рандӕнцӕ. Нӕуӕгӕй сӕ ранимайун, ӕхца нимайун, уарзу нимайун. Ну рекаче. Дарицка бабай. Мӕн хамӕй дӕр ма ка фӕразуй. Алло! Алло! Олечка! Надай гъосын гъӕрдӕр дзорӕ. Олечка, дӕ сӕумӕ хуарз! Хай? Дӕ сӕумӕ зӕгъун хуарз! Ӕндӕ дуар рацӕуай! Цӕй ӕндӕр дуар кӕсадтӕй? Андегӕй зӕгъун рабадӕн! Ка бабӕй рамардӕй? Адӕ гъости хафа фӕккӕлӕд, къоро хӕрӕг. Дӕхе гъости хафа! Дӕ цӕститӕ дӕр ма! Цӕбӕл ма лгъетес? Ӕрбаласӕ иннӕ хӕттити ба дӕ цума хонӕг фӕгъгъӕуй. Ӕрба мӕмӕ дзурдта. Олечка, а ну ай коньячы фӕйгъосисай, уӕд ай бачы тагъд райахӕста дӕ гъос. Цӕмӕ цӕбӕл ӕлгъете? Аттенетӕ бачынцӕ. Пенси райстай. Райстон. Чедар малачы сырхтенӕнцӕ. Ӕфсӕрми кӕнунцӕ. Дӕ къохти кенцӕ ӕнӕкосгӕй уойбӕрцӕ хца. Райгъосай, паддзахадӕ зони кӕмӕч федгӕ мӕнӕ фӕхӕлхъуй кодта. Мӕнӕ дин ӕбарадта мӕн пенсий, мӕнӕ баксай, ха. Ратӕхцатӕнцӕ, хай? Уӕдта ма мӕнӕ чидӕр листӕгутӕ дӕр. Мӕнӕ баче, цӕйбӕрцӕ хцадӕр ӕхцайӕ, фунсун. Косун гъудӕй косун. Накӕси, ду цӕргӕ цӕрӕнбӕнтти. Дӕ къох уазал дони некӕд ниццавтай. Еу сатӕгӕй иннӕ сатӕгмӕ. Хӕруйнаг кӕнӕгӕй фӕккустай, уӕдта хецауадӕн ӕ басӕбӕл фу-фугӕнгӕй фӕццардтӕ. Ӕз ба хӕррӕги куст фӕккодтон ӕма кӕсис, мӕнӕ къапеккитӕ есун. Къапеккитӕ. Байгъосай, ӕз пенсионный хецау дӕр нӕ дӕн. Паддзахадӕ байзонуй кӕмӕн чи федгӕй. Еу ба мӕмӕ ӕрбалӕборуй. Мӕн пенси ба дӕ тӕсситӕ чи ниццавта, дӕр байгъосай. Хӕрӕгау фӕккустай зӕгъе ма ачкари уӕнгӕстӕ ма уой нӕ лӕдӕри. Хӕрӕгӕн пенси нӕ федунцӕ. Алӕдӕрдтӕ? Нӕ гъӕуи еу бахаттӕй ма мӕгур алкедӕр хеуобӕл куста, алкедӕр ма уӕхӕн куст фӕккодта цард Фалӕ бӕхи председателей некӕд ниввардтонцӕ, балӕдӕрдтӕ? Кӕсис, председателей некӕд ниввардтонцӕ. Чего зонис? Хъӕбӕр мӕстгун дӕн. Мӕ кӕркитӕ мин давуй дӕ хала. Ӕвӕджидӕр бадин сӕ махон радавта. Уасӕнгӕ ба ма мин ӕхсӕвигон кӕркдонӕй кумӕ рагӕлста ӕндӕмӕ, хай? Уасӕнгӕ ба дӕ фудхуз адтӕй. Чуй зонис? Хӕлӕ кӕнунмӕ ма кадӕр бацудтӕн. Радӕуо комошу фӕразу, еу бадӕм ӕрбалӕбоцӕй. Радӕуо цу. Гъӕстӕбӕл кӕндзӕнӕн, мӕнӕ кӕсай, гъаст кӕнунмӕ цӕудзӕнӕн, гъаст. Гъасгӕ кӕнай. Гъайдта, мӕнӕ гъаст кӕндзӕнӕн. Дӕ ниууадздзӕнӕн уотемӕй. Еу бадӕмӕ фӕззиндзӕнӕй ма рауӕнтти еу тиххӕт ку ркӕнуйдта. Четурамонда мӕнӕ е масадисуй, ибупрофен да мӕнӕ е, ибуклин да мӕнӕ е, фенибут да мӕнӕ е. Аби байон цума аптекӕй ухузӕн. Ка ма фӕразуй, ибас ка фӕразуй. Хингӕнӕг. Олечка! Чымадӕр айрохӕй. Уалецка, хайдахони уадзаранда. Цӕй туххӕн дӕмӕ дзурдтон, е дӕр ми ку феронхӕй галаха. Ой-ой-ой. Горӕти адтӕн. Мӕ фуртмӕ суадтӕн. Гъема киндӕ хӕдзари надтой ӕма ӕз дӕр дзӕбӕх рӕбунти къумти ӕрзилдтитӕ кодтон ӕма дин да-да-да-да-да-да-да-да-дай мӕ цӕститӕ уӕхӕн тебитӕ ӕркастӕнцӕ сауӕмбуд. Гъема баевдалдтӕн ӕма си сӕ еу никкӕдзос кодтон. Сӕрттивта, фал мин иннемӕн ба ка етел нӕ рахъӕрттӕй. Айдагъдӕр ӕндаг фарс кай никкӕдзос кодтон, фал медӕг фарс ба мин тел фӕцӕй. Ӕма мин тел ку февӕрисӕ, дӕдӕмӕ ес уӕлицкӕ. Цавӕр хӕтӕдӕбӕл ку ниууагъта? О, гӕлӕхха, ма нихебунтӕ дӕр ма сӕбӕл схаун кодтон. Германский хъазарти Германский, германский нихебунтӕ ба мӕхе нихебунтӕ. Сӕрттивун кодта. Айдӕнау. Дӕ сӕри хъӕбӕртӕ дин сӕхуайдзӕй дӕ киндзатӕ хъазарӕнцӕ, специально уӕхӕн ӕмбӕрцӕбӕл цӕмӕй ба мачи цӕфса, ба сӕмӕ нӕ ниххафта, цавӕрхетӕ дӕбӕл хауд. Айдахо! Темнота без Чылайзоне, ма пенсия, ма пенсия шын. Нашын, нашын балхӕндзӕнӕн ма фыртӕй ӕма мӕбӕл мӕ фыртӕй ече тебетӕ уайуй. Чылайзоне, Сонечка, еу дессаг, фал иннӕ дессаг ба. Мӕ цӕститӕ фенгасӕнцӕ мӕ фурти хӕлӕфтӕмӕ. Да-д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 а. Сау фӕракӕ хӕлӕфтӕ кӕнцӕ. Уӕраги сӕртӕбӕл нӕбал байзадӕй емаздӕр. Райстон суджинӕ ӕма халӕ ӕма сӕ хъӕбӕрӕмгон бампъузтитӕ кодтон. Хо, мӕнӕ ма мин атӕ байзадӕнцӕ, ма ни дӕр схатдзӕнӕн, ема сӕ расинг кӕндзӕнӕн. Хо, Мӕнӕ чутӕ бакуста, гъӕла табарӕй. Фехчынтӕ скъудтӕ нур модинцӕ, нӕуӕг хӕлафӕнчутӕ бакустай. Сугъдзӕнӕй дӕлӕ ин сӕ куд ӕрхудтитӕ кодта. Е модӕй нури доги скъудтӕ модӕн цӕссин сӕмӕ нӕ февналун. Маргӕ дӕ кӕндзӕй дӕ Мода зӕгъис? О! Мӕнӕ дессаг сауӕр. Хайда хо, нечи кӕни, чи уой зони солицка. Цӕуон ӕма сӕ фӕстӕмӕ фехӕлдтитӕ кӕнун. Райсай халдзӕн ма куддӕриддӕр адтӕй, уотӕ. Ледзун Чывайзони Солицка. Зонун дӕ хъӕбӕр федар дӕ дзурдтӕл хуӕчис, фал макӕмӕн масхъӕр кӕнӕ. Могила, на Амазоне. Ма зӕрдӕ дӕбӕл дарун, ма масхъӕр кӕнӕ. Уайун мадта. Уайун, кӕмӕн, кӕмӕн ӕй радзорун. Нур кӕцӕй фӕййагайон. Дӕллаг синхӕй Заретӕбӕл радзорун, ӕви уӕллаг синхӕй, ух, нур ӕй кӕмӕн радзорун. Так, фӕууайун телефонӕй нӕ цӕсгонӕй цӕсгонмӕ, нуртӕккӕ зани кӕмӕн радзорун.